Jotono bugra Jisu Kristo nung bay lamsogo mukang poito klayo joto kaham kreng nong bay na hanai kaito ni kok wansok layani hani hai jora manpi khaba pai jeng wansok layana sering layana sering nani sekang surinai bugra kaito nono hambai rewo nang sapung sang kolok ma jono nai kolei nini musuk tei kia tei dului tongka beba hamia jani kateroi tongka hani bai kaito nono hambai tebu jini o kirma sengsa pandemic ni jorawo bo kaito nang sungno nini kurio ke tongroma bai kaito nono pai playa hambai tebu jeng sereng taniwo nang sungno chubadi nini kok no srai ke buji manani phandodi bebak nin thani ya pharo jeng mani simi pai thak jora nini phola bai kobol phai nei bugra Jisu nung baisa pakai ton thani surisana amen tini ang nirne buskango sanani musuk maningka poitoni kok kwang ma jora wono jeng poitono tui belai kana urung nanglayo ba confusing layo hani bagai tini bono nang sanani musungo kwang ma ban ayang yang kabang ma angle ti kabang ma saka naikha kene rong nuk painai tini bakhanya hai o topic no tinang na sapuyana padi seng pilaska kaitini kok no na leena khulok leena Hebrew busap ni chapter 11 verse 1 to 3 Hebrew chapter 11 verse 1 to 3 ang porinai poitoni kok oro kok bokro sujak tongo poitoni kok poito gnang mani abo engka jeng khatung mani abono mansukha hanmani se jeng nugya phano sawi mansukha hanma se agini borok ro kaitor bai kaham hanjak mani abo engka borok poito klaima bai se bebak sengsar kaitoni kok baise snamjago khonei jeng sawi manmani abo engka jeng poito klaima baise hake nugya manei ni se o nukma manei rok snamjago o elembak pore mane bisingtei kaitor jengno ketal ke hamari klaiteng ge oro jeng nugo poito genang mani abo engka jeng khatung mani abono mansukha honmani se jeng abono nugya phano abono manya khophano jeng mansukha nei mansukha nei jeng abono khaka mani se ba khatung mani se nei sawo tini phadi jeng omono o poitoni kokno wansuk lainai Kristan ni mane kebui poito kok borok bai kyang sasina muthangnai poito hani hongkai seng kathakuk sinai na tomon le English ong ke believe faith nei seng tongo phiaba sini kogo ong ke seng asuk sini literature hamya ba seng asuk kabang ma amuke ngya mane tomon nai sajak nai kok seng mayang ngi thango ge oro ang sawani musuk manike muthangnai poito ba nini pholano muthangnai poito abono sungtini wansok layana kabangma borok kabangma Christian omo hai tongo o poito ni kok muthangnai poito oboni kok no tei tmanai bul phurungmani eba kheba bul buchi mani o tong misunderstanding mani tongo pila sekang seng busi thai kabangma borok obono tei o khok no tei mane tmanai bul dharana ba misconception seng nugrau ge pila wongke baksa borok khai hinei wansok pharoi ke ang poito chakha angke ang muthang nai ba manai muthangnai poito no
manui mano mothangjagui mano pharoi ke poito khlaila ke ang mothangjagui mano hage sage thik nai hainei kabang borok wansok phiaba obo kubui kogya te mane hamale Jisu Christo bo nijebu samani tongo nirok Luke chapter 17 verse 5 or 9 kinuk nai boni sagri rok Christo no Jisu Christo no sungpro bo kok samani nirok ni poito kisi sapa na tongkang ke mane horwa busli sukpa na tongkang ke horwa busli tunrok siu busuk siko horwa busli sukpa na nirok ni poito tongkang ke u bupang no nordin ke bo phuishawi tuizlango kalainai ne Jesus samani tong nirok ni poito horwa busli suk tongkang ke pada seng nailai kita serai busi layana geseng Luke chapter 17 wo nailai na porikang kai tesa serai khom hai ke matongo mogol bai nukma ni kokthai no ba 17 verse 5 okay ang porwana 5 bai Luke chapter 17 passage bang pornai chonghorok subraino hai hnei saka chini poitono rak rudi subrai hai hnei saka horwa buslei suk phano norok ni poito tongke o letok bufangno phuisa jagai tuizlango klai jak kai jagai di henke bo norok ni kok ma khananai toma sungno poito rak rodi chini poito no teksa rak rodi hini boro thang jisno sao phiaba jisu tumai saka nero ni poito horwa buslei suk tongka ke o lek tok mane kaisa bufang abono phuija gei tuizlango kalai dingke abo kok nanai kalai nai egaro jisu samani ke nero ni poito no kri nei samani kok ke sini mane omot samani kok toma bu sini poito kubui na jisu no poito mane muthangnai poito ani thani phaikang ke ang ani sak mane ole tok bufang mane sini je sak no samani se nije sak no tuizlang mane tama tuizlang no je prono bible bujoko o sungsar no nini mane nini sak no o sungsaro kalaina ni bagai ba Jisu Kristo ni bagai jepa engmanani nini sak no nang yaphari roi mano omo humani koksi okay nini thani poito no krei niso ge je borok hai ni wan sok nai ba sanai nini poito muthangjak nani bagi poito krak nan nango okay abo wrong conception tomane male horwa busle suk poito tomake u poito nini thani poito kisi sapana u poito kebuiwo si nani nango o poito muthangnai poito kebuiwo poito nani nango mane kebui no nini poito kebuiwo engkangke abose kebui poito ke akisha waipana neng horobus lesi tongkangke na nono muthangnai okay nirok wan sogi nei mana kok baron di neng karen mono karen ganang nono neng poito tongonin ro omoro phana ang karen nangya hanin thani poito tong karakena poito khlaikya haipana neng karen roi dong kangke jodi karen apro karen tongu hengke neng sok nai dengya abo definitely neng sok nai haibele nini thani busuk neng karake neng khakaya pa poito khayo khaya abo kotor ko abo baya u karen no tong karen tongu de kri bosi ko tong kangke neng sok nai ogote gesa udaharon di neng 10 tala kusuk building ni bakhlai kya neng krak ke na poito mane neng khawo wan soka poito khlai ka sakno ang oro ni bakhlai pan thuya tumang na thuya 10 tala building ni bakhlai sung wan sung na man thuina okay te gesa neng rondi
tentroi wajibon saya kho tentroi khukja komo kaham ke nukha ka kutui ma hai he de ang baksa borok no mo hai nukha tentroi jibonom ma saya kho omo hai phatani borok rok wa aga borok tama thok nei thok ke na thok nei hinai no wan so goi saka pia ba thira thok kukhui hai bla tentroi khui nei ga omo hai no mane je fact abono ngai abosi nung wan sokma baya nung kakama baya piaba as a fact abono ngai okay abo fact no siwi poito claima se abo mutangnai poito baishu sung hai hne ho ko gari accident rok ungjakma nukang kai chekre jak rok bai jak rok nukang ke gari no nugui sing washo ushu hono uf khorok sapano thangna liana piaba washu khorok sas mane basiu ega tuma ho ang bisas khaimia thangana basiwana hnai nung bisas khaimia haibla basiwana hnai haibana borok basio ngai obo nini wansok mania nini khaka mania ebake nini nung poito khlai ma baya kubuino of course poito nang piaba kubuyo poito ngai nang James obo sawo Jacob chapter 2 verse 19 pari thanglaya naro Jacob chapter 2 verse 19 ang porigona Jacob chapter 2 verse 19 Kaitor kaisa susuk sekhnei nung poito daklai kahamno mutai hamya rokbo abono poito khlayo kirima bo sawo oro jungnugo kaitor khorok sasusu kaitor tongo hnei boro mutai haya rokbo bisa sawo poito chawo haibana borong mutangjak nai o kogya haibla o mutangjak nai kogya dema borok poito o poito ni mane akkebuini response dero bosi borok kai tono bisas saw haipana a bisas mane na a poito abaino borok mutangjagya ngate kaisa baksa borok omo haike bo wanso number 2 o kaba samang kotor khaye jisuni mangai belai sakno yapharei risky samang khlai khangke a borok boni poito muthangnai poito nei baksa borok so kabang ma nung nini life no risky roimana kabang ma omahai other religion butong muslim lok sung nugo borok tonai bong khawi haino khlai royo haipano o poito no borok no muthangya tamane mala a poito kubuyoya so kubui wosi poito a kubuyo ngai ngani na ngai o koksi ngati kesha baksa borok khake wansogo a borok koinene kubui dala phaki krei a borok lek kubui na tamanai bone poito lek kubui na ne bone no na hoi omobu kubui poito ngai maya muthangnai poito ngai maya of course abo mutangnai poito manmani pore obo result sokphai mane phiaba abo hai ingma baina nung muthangjak ba muthangnai poito nin thani tongo ukogya sung nai ne de buddhist rok tuma borok busuk komo christian dong se borok thangpaisa butharia omo hai tongo busuk kubui bai tongo haipana borok je chugna ha soknai abo kubui kogya ble tomam male boroni poito kubui yoya borok poito tongo haini bagine omo hi krak ke borok khlai tongo haipana boroni poito kubui yoya thik no omo haino kabang ma christian bisingo bo poito haipana poito kubui yo sokya a poito muthangnai poito ya okay sung Israel roni kogu sung saimano Israel poito khai tongo haini bagai borok je kaprawi samungbo khaye kaitoni bagai ange asuk doso mangso tai beba rowi pura borok khabai khukbai khlaina tongo haipana
그부이노 버럭시야 그부이오 버럭네 포이토야 포이토 너희는 가이동어 할바나 그부이오야 하니바게노 지수노서는 버럭시니 속리야 갈베르 크루소로이 부탈까 하니바게 호시야 사워 아니 버럭럭 꼬모르카 시문 그리니 바그이 니죠 그 시문 동난이 낭나이 만에 그부이노 시나니 낭나이 그부이오 포이토 은하니 낭나이 tamabu kubui poito kubui poitonka kubui kokno kubui kokno kubui no bisa saman obono mutangnai poito ngyakaba kubui poito tamane no omhai sing honimano sing chini kubui poito ba mutangnai poito ungnani ke reality nghĩa cái ba fact nó chứng bồi tổ ngani nang này cái ta bộ u fact u reality tama bu bono chứng sinani nang này cái oboni bagi nó chứng Bible chứng sering ngani nango Bible study klanya nango hai borok sama baya hai buini no khanama baya chứng Bible nó chứng sinani nang này get proverbs bu samani tongo borok ni mokolo lama kaisat tongo soi hai pana lama nono dong sopotet langnai dong sopotet si soginai niso ani lama ang wan soma baya ang kaham ungjak ma baya ang gothok jak ma baya temake je kubui wo lama abo si ngani nangnai ba kaitor snamani lama si ngani nangnai kaitor phunuk mani o lama si ngani nangnai ang wan sok mani ya ang gothok jak mani ya ang khaga mani yaซึ่งกบุยโนชินัยนังในฟัส of course กบุยตัวมันไหนกบุยโนปอยโตใครมาไปเนอะมันเนี่ยกบุยว่าปอยโตใครมาไปเนาะซึ่งมือทางจักนั้นกอกมือทางจักก็กอกบีอะกามเกวันสุดดีกามเกขนาดดีกบุยโนหนึ่งปอยโตใครแค่아보바이는 뭐 당자카 어보부야 그방만 버로는 그부이는 포이토 클라이 이 어머 그부이는 네 하이퍼는 보니 포이토 아보 뭐 당나이 포이토 응야 파는 응이만은 또만은 말래 아보 버로니 appropriate response 그래 거기로는데 능트마 능 바이블로 누카 능 크나카 또만래 바이블은 카 그부이 정누고 John chapter 17 verse 17 no nini kok thain kha kubui bai nang borok no su sadi nijo ngat nini kok no kubui u kubui no khanawi nang response appropriate response ngani nang nai the almost mo thangnai poito kok waron di nang tabok Peter rondi phaidi angno tamanai borok romnani snamnai fishes of men snamnai an loge kipildi ani loge phaidi bol loge na tama jal khibui bo thangkha omo response bo subrai bo kabuina hane bo among lenkha get sing bo omo haino mane kubui poito kubui mo thangnai poito onke boni kokno khanama bai neni bukhani response ngai sok phainai response ro nai ko baron din je borok no ringo ko ba no saka tamanai muisungdi saka haibon nang sungya that means response kri nang saka sungnai haibon sungya ko tekasya udaharon nang sakri nai tuk tongo nini file ro paidi ang sakri nai nang sakri nang jagai na tongo haibon nang nini file ro paiside nang no kharasi kena join khaimana haibon nang file ro ya mane to nini response kri mane no nini abo nang kubui ke abo no naya so chini poito bu omo haino sina muthangai poito ungka je kaitor samani no seng khanawe abo no seng response ro mane tabok tuma nini sumsokno bo naka naka nini bukhaw nang abo response ka te an nini sumsok
Kerikya? Yes, kerikya. Nini bukau. Nengke tabo neng sumsok kerikya angke neng bahai ke tongtai kaito dage ka, Kristo dage ka, Bible dage ka. Nengke neng abo hai ke no tong nani nekya. Obosi response. Hai pun neng kaba neng subra Yesus ano mo tangnai, ang subra Yesus ne besangka, ang Kristen nengka. Hai pun nini tong meng seselai jaya. Abo response keri. Kebuyo response keri. Ke abo ni poito kebuy poito ya. Mo tangnai poito ya. Nang kebuy no nini tani kebuy wo mo tangnai poito keri ko. Yesus bo sak no hai hni sawo. Ang no lama, ang no kebuy, ang no mo tangnai. John chapter 14 verse 6 so. So kebuy poito angka jeng Bible ni mote, kaito ni kok ni mote, jeng no sawi, jeng abono busiwi, abono bukawa abono response klaimani. Second Thessalonian thanglanyai, Second Thessalonian chapter 2 verse 13. Second Thessalonian chapter 2 verse 13. All tamaisha ang poriwana. Takurok norok subrai bai hamjak nairok ni bagai jeng kaito no hambai ruwi mang matongo tamni hinba folani phan bai pia norok kebuino poito klaima bai oro sawo norok kebuino poito klaima bai norok kebuino poito klaima bai kebuino poito klaima bai kaitor jengno tema funuka mane boni kok thaini bising jengno tema funuka jengno tema jini biskango phang khairoka abono nugui abono siwei jeng kebuy ke bukhanawe abo sajak mahai kena jeng response ro mane bose kebuino goseina mane ba muthangnai poito teibu kebuy poito mane na jeng boni bagai mana jeng tabok temasi o sengsar dongso engthangnai srap sakena o sengsar mol brum brum ni bagiya obok kebuy kok haibla engga jeng abono o kebuy haikena jeng response rawani pia ba nang o sengsar ni bagai se bulai toglai thrilai ngai nang arono du jagi tongkhake abo nang right response de appropriate response de abo appropriate response ya hai ba nge nini thani neng u kebuy no khenaka haipano nini bukha bai neng abono accept se klaimaya haini bagin tole neng o sungsani no yakamaya neng jaka bulai seilai ba rang puisa ni bagai tok tharlai of course rang puisa seng nango hamjago nango jeng ma samang ma khlai aboni bagai haipano aboni bagai neng tok lai sinai bulai sinai sungsani borok khai mane no over response kri able response kri neng kebuyo response kri just khenaka haipano nini bukhawo aboni amo kri padi jeng hani hai kibuli thanglai pinai Hebrew chapter 11 verse 1 no ang porbono heke poito ganang mani abo engkha jeng khatung mani abono mansukha hanmase jeng nugya phano sawi mansukha hanmase poito ganang mane taboro seng khatung mani no mansukha hanmase seng mane sabab Kristen ro kebuy poito tama Jisu tamano sengno ronai hon neng ang bai tongnai chukno ha ang ni bagai ang khati wi tongiyo kwang ma manai abono nirok no ronai o sungsar ka komonai dong songai thangnai ege seng abono no khatung wi tong abro boprong nai seng tabok manya kho tabok kerei sengsaro seng abono nugun nugya kho phiaba seng abono mansukha hanai seng khatung wi nai singai tong obosi poito obongka response kaitor Kristo sengno roi tongo o sengsani mani kuno ta hamjakdi nirok sengsani liya ang sengsani yaba nirok sengsani liya nirok chukno hani bagise wan sokdi nirok aro chukno hawo nirok ni jaga khatija ar ane afani nogo kabang ma mani tongo abo nirok ni bagai ang tiar khai tongo ang daktino fainai nirok no na fainai ni John 14 also geseng neng abono si tong kangke
nang response ronai ko tabok nang no ni no hayama phana ngi tongde hai pana nang tei sal tang kana ama sok pani kya ni no building tang ro pani kya nang u nok ni bagi te wan on krite sal tha hai bela no building tang ro pani kya nang abono sija ke nang tabok je pana tong tung mungsa mane care kri mungsa wan nan kri mungsa abono te bekha kosto nak nane bu kri kya to mane mala te sal thani ko omongka response nang manai hai pana tabok nang nok snai ro painai no building du pas soi tala tangi ro painai pana nang u teman nai nok dunia ji ke sing no tu ye bekha cost ngi tong that is not mane nini abo kok no tu ye nini poito kri ko ok bui no tu ye geseng bo om hai no o sung sa dong song ngi thang nai o kiching mi sik pai thang nai phia ba kai tor Kristo sini bagai senamai tong yo dai tino phainai sung no na phainai ge sung abono sini thani kebu ne poitong ke sung man kha mane sung oron ilia sung abo si manja your citizenship of heaven Philippians chapter 3 verse 20 was out poito mu thangnai poito abo gyan simiya baksa borok bokhrogo kwangma bible knowledge tongo haipana bukha bai kre abo response kre abong kha tamang nai hamti damti sebab bokhro kotoma plum se kalai mane abo hai gen sing kebui mu thangnai poitong kha je khana mane je kebui no response romani tabok romdi nang bom sagana no khoroksa hey nang bom ni nang asok tong mane bom sakasi asok jak kone ni sai tong phaikya ko bom bro kubui det mo ni kubui no phate nai kya torsa kondi yang mong ngai tong singa nai tong remodo ko ba rondi holong phate nai bom phanang kha o kubui de hiseng kubui ne hisa dosana o kubui de hai orona asok tong khang ke boni tama o kubui yo response kri ega tamang nai phate thine hai bla ge omong ka kwang ma om hai nang nai ne de kwang ma Christian bo kok sapro ke kwang ma sai mana os omosiwo hai pana boni tong mango response kri ke oboro kubui poito ya mu thang nai poito ya boni thani o mu thang nai poito kri kubui poito mu thang nai poito abo kubui no recognize klayote aboni appropriate response sokphayo bukhani tabok romdi example sung smai ka samanu go Noah no kaitor saka o sungsar sumsok pungsok bai kya ang o sungsar no dong sok khlai sinai tui bai sokomor khibi sinai nang rung sana sidi nini bagai tama khlai kya Noah wan sok de tong kisha nai negra na yang thai thok de thok de wati phai thok de tui long thok de hai nei de bo nai join nai yang age guri de nai gra no immediate response semua sengnu demang sa kok saya bo ni kai tor sokomon nai na wati ni mangsa chinno kre mangsa amone chinno kre hai pana borung sana no chengka amono hna response kubui ni response hingga seng behaina seng antai firon saka o seng sano kai to dong sok klaina o seng sa srasane bagai se piaba o seng sani bagino joto kishu kai to ronai homanle wan sok mani krei hingga abo kubui yo response krei gas ang poronai Hebrew chapter 11 verse 7 and 8 ang porona ulo tamo ungnai ungya bo sawe manya wino nowa kaitors samano khnamani ul abo ungka poito klaima baise bo kaito ni kok khanawi se rungtor snamo hake a bisingo habai no
bo bai bini hiksarok motangjak siwo omo tui khebo sengsarno mazrabero hake bo kaitor bai kaham hunjak mani abo poito khlaima bai se hunjago kaitor Abraham no rona hanmani ahawo thangdi hwnei hunmano Abraham khnamani abo ungkha poito khlaima bai se bo buro thangei tongkha abo sawi man yawi no bo bini hano khibiwi thangkha oro जों Abraham ni bai Noah ni kok nugu Noah bo khnaka kaitor bono saka bo baike respond khlai rong snawani chengkha tomona male kaitor saka ungkha ni bonaka ungkha omai ken naka okay kaitor saka mana na bong sinai hani bagai rong snam na jaga sungboni response no ge Abraham kaitor Abraham no ringka Abraham nin no phane nok ni nokhadi ang no kaisa hawo tuni yana bo boro thangnai sia sajaya ko oro soginai ne oro ningma thangnai oro jaga ngnai haipana sia wino haine nokharka response jepro busa roka kaitor roka Isaac no thani nang hatai moraya thangi bono boliroi di rathadi aisuk basai thangi ratharikha ratharani tlang thangka abono respond kaitor no botuma ang amono kocok nei khlaipano kaitor rofimano thepai rofimano obono boni poito hani bagai Abraham jungnugo boni poito bomungsa siawi na hani nokhari thangka Romans so thangnai Romans chapter 4 ang poriwanai 16 nichime 21 jora Romans chapter 4 16 21 jora kisa kolok poriwana kaitor runa hanmani abo poitono tui se kogruwo kerongra khoknai rok simi abono manthai klaiya Abraham hai poito klainai bini bosongni bebak borok bo kaitor haino runa hanmano mansukna tui ke poitono tui se kogruwo tamni hunke Abraham chini jotoni apa klayo omo elembago hai hne samahai ang nono dopa kabang mani buphas namka hake kthei rok no muthangnai phia gerei manei no kok bai taknai Abraham poito khlaimani a kaitor ni thani a kok romani abo soise khatungjaknai gerei phru phano Abraham khatungui poito khlaio abo baino nini bosong asuk kabangma ngai hnei elembago bono samahai bo dopa kabang mani bupa ungkha bini umor nokha bisi saraka tutui ungkha tamoke bini busak kthei hai ngei thangkha hnei wansuk phano pia sarano banji se hnei wansuk phano bo poito kra ke tongo bo poito khlaiya ngei kaitor kok rumano bukha udru mudru ngya bo poito khlaima bai bukha phan manjagai kaitor no lobo khlaina hnei kok rumano kaitor khlai mansugo hnei bo bukha butharjak kaitor khlainai mano bo khlai mano abo haikena bo bukha butharjak abo se response ges jung bahaino jung bible no jung porewo tamano kaitor sungsano snamka bebak no snamka bonus namnai bo Israel ni jung history nugo kaitor ni moteno ge joto bo sungsar salsa pai thangnai jung bus thumjaknai abo jung bebak no jung kaitor ni kogo jung mano gen kok gen abono bai ke response ro abo se nini poito ge haino bible khewi girja thangka abono nung mathangjakha aboye nini kebuyo nung khanawi abono poito khlainani nangnai poito khlaimani mane no response nung o kokni response nung nini ronani nangnai mane nung abo haikeno nung tongnani nangnai abo si kok sujakok abo se bthai poito ni bthai
어버세 뭐 당나이 보이도 니니 레스폰스 그리 만에노 사망 그리 보이도 끝의 어버 보이도 끝의 도망을래 사망니 사망은가 보이도니 fall 어버 response okay table 정누고 바이게 보이도 파이 khana마 바이 바이블 정 로만 chapter 10 verse 17 누고 khana마 바이세 보이도 파요 가이드니 꼭 타이노 khana마 바이 그러니까 정 보이도 그부이 보이도 파요 그부이노 khana마 바이 이게 성 신이 보이도 토르이 로그이 마노 아kokno 그부이노 khana마 바이네 khana마 바이네 보이도 파요 khana마 바이노 신이 보이도 토르 Pilas kang poito abo chiko chapan nai. Haipuna abo khanate chate kaitani kok thai chate abo tor nai. Ke sung jodi nung poito krak ngani hingke nung kaitani kok no khanane nang nai bar bar na khana nang nai. Khana yangke sung tori meya. Je nung khanamani je nung simani abo nini bokhorogo simi ngani kogya abo bukhawo thangai abo response ngani nangnai abo ni jura ronani nangnai haibe tabok nang bal thepakha kareno bal thepakha angke kathang kaha angke abal chngnai abo response kareno thepakha mane abo chngnai sungya mane tamabu kathai ge sungbo omo haino jodi nini response kuri nang girjao tangi tongkha abo response kuri ke nini takbu nini phola kathikyo nini muthangnai poito sok phaya kho nini poito abo kathi poito kho ke sini kubui jeng muthangnai poito angke jeng tamanai jeng abo sini langmawo jeng abo sakwo nokharani nangnai sini jibono abo nukjaknani nangnai Bible sawo Paul sawo Roman chapter 14 no tamaisa bo ani bagai thikya tabo ani bagai ang tonglia ani bagai thinani bagai se ang tabok thangai tongo ni so negas omono Paul ni response janglugo Paul tama pila Christian no suthanai kosto ronai jelo sonai omo haisi phiaba je probok jisubai malaika damascus thangai tampro apro kubuino bosika kubuino sika kubuino khana kha hage immediate response khlaika bo Christian no punai sitabokle sinago thangai se Kristu Christian se prachar khai dongai kya response kubui poito kubui kathang poito hage je khanawe I poito hunai thangai srasa tongkena al tongmung mungsa change kri of course immediate change kemia changing meya jeng borong manusia haipana aste nang changing ya 10 bosorong ka a tongmung mungsa slaijang mani kri jaga selai bulai thilai 10 bosor sukangbo tabok wa haina hongket nini tama response nini poito kathai ning thino poito tongoi mana hapana a poito kathai a poito kathai nono chukno hawat lang maya samang kri poito kathai ya obono ang neron thani sanane musungo sung wan soktai ani poito kathai de kathang de nini poito kathang ke response tongnai nini poito nini response kri mane no nini poito kathai ke obono chung takhu bukuro nero wan sok lady nini saksak wan sok nai lewana ani poito kathai de na ani poito kathang asu zoro nang pai rasinai pari suri nai kathang kaplai me nang kai to nona hambai ro nang chung no nini kok thai na wan sok nani jora rokha abo belai kana nang mani ko chung poito honile kwang ma salai tongo hamlai tongo haikona ani o poito kubui de kathang de kathai temon hamale response ungode ungya abo chung wan sok nani nang jora rokha nona hambai teu ma suri sana kai to nang chini thani tongdi tongku sung won जोंनो जुबादि जों तेबो सिमानानै सोलोंमानानै नों जराका हामरदि बेबागनि थानाय याफोरै बुग्रा जी सुनुंबाय सुरिसान आमेन।